Үөһэ бүлүүлэр төрөөбүт төрүт тыл сайдыытыгар улахан суолтаны уураллар. Ол тула араас үлэни кыайа туталлар. Аҥардас ыччат дьоҥо анаммыт басхан күөн күрэс эмиэ булуус бэртээхэй барыла эбит. Биэс киһиттэн тура хамаанданнан аман өс күрэһин төрүттээччитэ, биир дойдулаахпыт Кэмпэндээйиттэн төрүттээх саха тылын учуутала, устуоруктар уонна кыраайы үөрэтээччилэр улуустааҕы түмсүүлэр салайааччыта Бурхалей Макаров. Тоҕо маннык кынныбыт буолар хамаанданан хаҥарарга Ол биэс киһилээх хамаанда дии. Биэс киһилээх хамаанда биэс киһиттэн барыттан тутулуктаах. Урукку өттүгэр биир киһи тахсан оҕото киһи аҥаран кэбиһэн баран кини кыайан-хотон барар буолла билигин бу биэс киһи бары бэккэ аҥардахтарына, уустаан ууран, ураннаан этэр-тыынар буоллахтарына биирдэ хамаандалары инники көҥө тахсыан сөп. Онтон тоҕо улуустарынан кынныбыт диэҥҥэ? Тоҕо диэтэххэ Бастаан биһи токкуйдаан көрөммүн нэһилиэктэр икки ыытыахха диэбиппит. Онтон токкуйдаан көрөммүн тоҕо биһиги бу Бүлүү улуустара түмсэн биир сомоҕо буолуохтаахпытый? Ол түмсэ бүтүөр бэл дэтэритэллэр аан бастаан тыл баарта диэн. Тыл баарын быһыытынан биһигини түмэр күүспүт тыл эрэ баар диэн. Билиҥҥи түгэҥҥэ ол иһин биһиги Бүлүү түбэтигэр барытын маннык ыыттахпытына Бүлүү түбэтэ барыта бииргэ мустан Ийэ тылбыт сайдарын туһугар туома токкуй таһааран тобулан таһаарыа диэн санааттан бу маннык токкуй тахсыбыта. Бурхалей Макаров толкуйун өйөөн, Ольга Федорова аатынан Үөһэ Бүлүүтээҕи киин библиотека ситимэ Аман өс күрэһи иилээн-саҕалаан, олус айымньылаахтык тэрийдэ. Быйыл оҕолорго биһи туспа ааҕыы күрэҕин ыыттыбыт. Эмиэ түһүмэхтээх, эмиэ хамаанданан оскуолаттан үстүү оҕо кыра кылаас, орто кылаас, улахан кылаас диэн. Ол кэлэннэр бу манна эмиэ Ровно ити 13 чыыһылаҕа ыыппыппыт. Оҕолор эмиэ хаччыннан бириистээх этэ, онон эмиэ наһаа интэриэһинэйдик барбыта. Ааҕыы. Оҕолорго кыра кылаас оҕолоругар дорҕоонноохтук ааҕыы, орто кылаастарга түргэнник ааҕыы, онтон улахан кылаастарга били уус-ураннык ааҕыы диэн. Сөп, онон интэриэһинэйдик барбыта. Онтон дьэ улахан дьоммутугар ити Ким Бурхалей Степанович. Кини дьэ хайдара тугу эрэ токкуйдуохайыҥ диэн чэ биһи поддержкалыыбыт биһиги итини көмөлөһөбүт ыытыһабыт уонна бирииһин туруорабыт диэбиппит. Күрэскэ Үөһэ Бүлүүттэн икки уонна Сунтаар хамаандата үс түһүмэххэ санааларын үллэһиннилэр, саха тылынан санааларын сайыттылар. Бастакы түһүмэххэ бэйэлэрэ бэлэмнээбит этиилэрин, ыҥырыыларын оҥорон элбэх сүбэ-соргу иһилиннэ. Олоҕу толкуйдатар да түгэннэр бааллара. Иккис түһүмэххэ улуустар эрдэ бэлэмнээбит тиэмэлэрин ханнык түбэспитинэн ырыттылар, онтон үһүскэ икки бастыҥ хамаанда өс хоһоону хайдах өйдүүллэрин холобурдаатылар. Күрэс түмүгүнэн Үөһэ Бүлүү бастакы хамаандата бастаата, иккиһи Сунтаар, үһүс үрдэли Үөһэ Бүлүү иккис хамаандата ыллылар. Итинтикэтэ көрдөрөн туһунан туран киһини наһаа сомоҕолуур, ордук сомоҕолуур. Биир-биир. Ол били аарый хааннаах, ньиэмэс омук дьоннорун курдук ырыысардарын курдук сылдьыбакка, ол аата бэйэҥ бөлөххүн, бэйэҥ дойдугун көмүскүүр курдук санаа киирэн кэлэр. Ата мин бу Аман өс ол эбэтэр бу Бүлүү түбэтин дьоно-сэргэтэ Аман өскө кэлэммит, амалыйаммыт, бэйэбит бу хахалы тылбытын өссө даҕаны хайыннара туруохпут этэ диэн бу дьонтон кытта кэлбит дьонтон уопут курдук ыллыбыт уонна олус үөрдүбүт, олус үрдүк таһымнаах. Бу тэрээһиҥҥэ Ньурбаттан Бигэ Өрүкүй биир санаалаан кытта кэлэн якут буолан бүтэн, саха буолуохха диэн санаатын этиннэ. Үгүс сүбэлэри биэрдэ, онтон биирдэстэрэ хас биирдии улууска оскуолаҕа дьыл оҕуһун хаар оҥоһук быһыытынан оҥорон, оҕолорго муос, сүнньү тостор күннэрин-дьылларын билиһиннэриэххэ диэбитин сэргээтим. Оҕону төрөппүттэр эрэ иитиэхтээхтэр, көрүөхтээхтэр, истиэхтээхтэр, үөрэтиэхтээхтэр диэн этиилэрэ дьиҥэ хакаҕа барбат дии саныыбын. Хака омукка булгуччу эһээ эбээ үөрэҕэ баар буолуохтаах. Биһи бары билэбит, бу эһээ эбээ ииппит оҕолоро олуччу улахан ситиһиилээх буолаллар. Ол холобурунан Айсен Сергеевич Николаев иҥин буолар. Ону исилэр Барахов эмиэ оннук эһэтигэр иитиллибит буолан итинник хака омукка хорсун быһыы оҥорон хаканы быыһаан турар диэн этэбин. Оттон инник холобурдар наһаа элбэх буолуохтара дии саныыбын. Онон Сүрүн болҕомто мин ити тоһоҕолоон этэбин, төрөппүттэр уонна эһээлэр-эбээлэр оҕолорбутун хакалыы булгуччу үөрэтиэҕиҥ диэн. Төрүттээччи Бурхалей этэринэн саха тылын сүмэтин Бүлүү түбэтигэр сүтэрбэт, төттөрүтүн саргылыыр туһугар биир хитиминэн үлэлээн эһиилги сылга бүлүүлэр ньурбалар кыттыһалларын ситиһиэххэ уонна бу күрэс көһө сылдьан улуустарынан тэриллиэхтээҕин эттэ. Тэрээһин түмүгэр бу күрэскэ оҕо дьону кыттыһыннарыахха. Баҕар ити биэс киһи эбээ, эһээ, ийэ, аҕа, оҕо буолаллара буоллар диэн санаабын этинним. Махтал бэртээхэй тэрээһиҥҥэ. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускуана Горохова-Кобельянова, Радомир Сергеев.